Oke guys, aku tuh mau pakai moisturizernya dulu. Karena kan aku udah bangun tidur cuci muka, terus biar mukanya aku lembab pakai moisturizer dulu. Malah pakai nyanyi lagi. Ini tuh fungsinya menjaga kulit, dan kalau kulit kalian kusam pakai itu aja ya. Terus pokoknya tuh melindungi kulit apapun. Aduh, banyak ngomong. Tapi ini tuh cocok untuk anak umur 10 tahun. Di bawah umur 10 tahun nggak boleh. Untuk bolehnya cuma umur 9, 10 sih. Yuk kita pakai, kita coba buka dulu. Itu masih di dalam kardus ya guys. Ini guys tuh namanya Pigeon. Itu nama moisturizernya. Gambar anaknya cantik kayak aku. Bercanda. Semua cewek di dunia cantik, saya selalu ganteng. Kalau aku pakai tuh dingin loh di kulit. Di kulitku cocok. Kalian harus beli yang cocok di kulit kalian. Aku selalu belinya yang cocok-cocok aja di kulit, yang nggak sensitif pokoknya. Aduh. Tapi kan pertamanya lengket. Lama-lama tuh mukanya aku jadi dingin dan nggak lengket dan mulus. Kalau kalian mau berangkat sekolah pakai itu aja cuma nggak apa-apa. Aslinya ada bedaknya. Aku belum mandi lah. Aku cuma mau pakai moisturizernya doang biar mukanya tuh biar glowing gitu, merah, mewah gitu punya. Ini sesudah aku pakai itu jadinya kayak gitu guys, kulitku lembab, glowing. Terus kalau pada bilang kayak gini, ih kok kakak pakai poni palsu? Soalnya aku besok hari Rabu mau potong poni. Jangan ngeluh. Yang mau potong poni siapa? Yuk jangan ngeluh ya. Ayo yang potong. Semoga potong rambutnya besok hari Rabu bagus lah punya Ai. Oke guys, sekian, terima kasih ceritanya. Udah ya guys, aku males cerita mulu. Dadah, bye, I love you. Sampai akhir turun aku juga mau masih pakai suara, karena nanti suaraku hilang. Soalnya kan aku pakai mikrofon. Ini kulitku jadi kenyal-kenyal kayak jelly. Terus aku lagi nyanyi kakata bola bal, lihat angin nunai semakin menyalai, kah buka boleh. Udah ya guys, bye bye, I love you tuh. Semoga kalian sehat selalu. Bye bye.